Alhou she. Nighami aza noqo kichilimiqo. Ilo akighini kina. Ghoghoi vaghi keghenguno. Aza noqo ichije hino ilo Alhou kümla shighi. Akighini ki kaha züqa akighini ki shikimthe aniwe. Atsala kükana kümza pukemo. Alhou kümla shena kükümgha ighili masa kepi. Tsütsünima hesa mono ishi. Aghi cheghime shighi ilo. Akighini kilo akümla shi tsani aza noqo no oe. Nighami aza noqo ijije hino ishi akümla shi aniwe. Kaha züqa akighini kilo oe. Hoshe. Atsala ighono kankema bana ngo tsütsünima hesa mono ijije hi akümla shi aniwe. Akichikhi kepu atsala küka ikemu. Aghile shisha akümla shi aniwe. Akipe khelo aza noqo. Alhou shikimthe na, Alhou no atsala ghulo kikivi khakhi pesü ningu tsene shi Alhou kümla shilpe ke oe. Alhou shikimthe na. Aza noqo ani ngumku shou lo ghi ani shena. Kaha züqa kighini kilo akümla shi akepesü. Amlo itapini ishighi group lo akemiqo kümtsü lau kümgha küsaje tsü ani. Hino akighini ki. Ningu tsümpu kishi hone tipau akighini ki shikimthe aniwo. Pa shikimthe. Kümtsü kükümgha luni shikelo no ilele. Akümla kivi Alhou kümla shilo ani kene. Ilete. Hino kaha züqa kighini kilo timi kutomo ighi kelo züchekeu arum hipaqo aniwoi. Room bidi. Hileno akighini shikelo timiqo no wakulo qhilichekeu room aküzüki. Hino kaha züqa kighini kilo achuka. Aza noqo no akümla shi akeu tipau likhuli shi aniwoi. Nami süküghali alo kutho timi küsükini, timi kithikaha, Ave küsa kiji küsa kujo pa küxü mlo tsana. Mla chekeu lo shighi lo ithikeu shi. Tsüni phomza mla niwe. Anga kaghali, pashi kimthe.